An Alemanned pa deuont amañ e ouezont tout an Ave Maria. Ya. Ya, met lamour d'an arc'h oa lakaet eo. Ha kan, hein, Michel? Ya, an Ave Maria e brezhoneg? Nann, e... E latin. Ah, e latin, ya, ouezont tout. Ah ya, ouezont tout. War an deon e... Ya, ya. Me soñj n'hor plijadur d'an dud. Ya, ya, ya. Oh ya. Nemet un anticlerical ebet ma te prest da lammat warnon. Non, non, mais... Non. N'int ket just da skrabat anezho un tammig. Ya. Peus ket re diazamanchoù da gaout a dud? Nann, ar c'hontrol. Ar c'hontrol ya. Da ganañ forzh pegement. Da gontañ en rouesoc'h. Ya. Met atav ret eo ivez treiñ. Kaout tud, pas tud nevez, n'eo ket mestr a gêr, tud 'peus ket bet tro da welet na da glevet quoi. A zo mat, ha tud a ra pas broioù all met un tammig pelloc'h quoi. Ma chomez atav, ha koulskoude an dud zo atav perak daoulaz ma te chom penijenn. Amour, Morse da spered labouro da glask unan all quoi. Met an dud c'houlenn perak go. E rabat selloù atav eo an dud. Goude ma vije Vox Populi. Ha met gwir eo fraezh eo plijadurus eo selaou anezhañ. Ya, ya, ya. Met ar re zo teskiñ ne ententont ger ebet dezhañ. Ah nann, amour. Ar c'hontrol zo gwir eo. Penaos? Hag ar c'hontrol zo gwir eo. Ar c'hontrol zo gwir eo. Ah ya. Ar re zo e deskiñ e skol n'eus poan e heuliañ anezho. Kar kalz a gerioù nevez. An dra em eus lavaret, ar re zo teskiñ. Ya, ar re zo e teskiñ. Petra ma n'eus desket hep kaozeal, quoi. Ya, ya. Ya, ya. Ah ya. Poan abalamour da petra? Oh, buan a-walc'h, ha, an nom eo ha da c'houde ar Z eus ket da Bro-Leon. Ah nann. Na bijin, na bihin. Ha traoù e-se, peus ket me laka ar Z war pep kêr, ha per ar go eo ar nom, me zo mos emioi. Ar Z, nann, hag er un all, ha daou traoù e-se deu gant an alies. Dihasti ar re yaouank gomprenen ket da zo teskiñ brezhoneg. Nann. E met brezhoneg yar zo gantañ, brezhoneg d'ar vro, quoi. Hag an dud plij. Ar re da Blouzegnel e blij va brezhoneg dezho ivez. Met hag evit farsal, va mignoned zo strollad ivez, oh, d'ober plijadur din, an dud deu ivez da sellout ac'hanot, ya, lavar anezho da roullañ pe da storlokañ, quoi. Non met hag all. Ya, perak oc'h chomet da ober un abadenn bep bloaz? Unan nemetken, unan nemetken, nann, un abadenn bep bloaz, nann, pe div? Div mestr dervezh. Er fest-deiz hag er veilhadeg, ma ker. Met er fest-deiz zo er veilhadeg. Met memes hini e vez, hein? Ha mestr hini, da c'hellan, ya. Met bremañ e c'hellan gwelloc'h abaoe bloaz tremenet pe... Non, muioc'h da. Parrez unan da c'houde lein. An dud zo labourat n'hellont ket dont da sellout petra ma da gontañ. Setu bremañ ma cheñchet dervezh. Da oe. Perak ne reer ket div wech ar bloaz pe pa z'eus ket unan a dud, a dud Ya. Er menoz all 'm eus aze e roin tamm anv d'abet justamant diwar an aze. N'eo ket er veilhadeg eo, kanañ. Kanañ. E lavarin penaos ha perak. 'm eus dilun ran en emvod d'an dud ha 'm eus kaset lizher dek, hag amañ 'm eus roet unan all, da welet ha be c'heller sevel un dra e-se quoi. Mais be vije moaien d'ober div. Nann. Met ar regl a rin te zo aze war da vrezhoneg 'welez ket an amzer paseal, me pasean ket ken ase amzer. Ar roll 'ran da c'houde amañ 'm eus unan e resevan ivez, an dra ma gasan da bep hini ivez, da ar re deu. War al leurenn. Mod-se 'oar da beder à peu près ha piv zo aze. Er bloavezh 'noa graet ar programm Errol. N'emaon ket re a-du. Graet eo bet, eo ket graet en-dro. Evit an dud, ya. Ben, bet eo ivez mat, met bet eo ivez plijadurus gwelet saltañ. Emañ zo aze ivez. Tamm emañ zo aze aze. Emañ ma eo hag ez kaset da bep hini gant ar bedadenn. Hag ez lakaet istor istor kan. Eus pelec'h e teu an dud a sello Ah, Amañ, peus graet mat goulenn, amañ 'm eus skrivet, met sellan ket ar pezh a skrivan alies. Amañ pa skrivan, sañset ez merket er film. N'eo ket sur atav. Hein. Ha justamant, er bloavezh 'm boa lavaret da ar re digeriñ an norioù ha goulenn lak an dud da baeañ, dont e-barzh. Goulennit an dud ar blez int. Hag 'neus skrivet, ha 'neus kavet, n'eus ket kavet 50 parrez, 49 'neus kavet. Setu an dra zo. Dre vras, Sant-Martin diwar ar maez. Justamant, pelloc'h, pelloc'h. Plouarzel, Lannildud, zo pelloc'h un tammig. Hag... Ya, bep bloaz. An afer vaouez de ti Keren deiz ar veilhadeg. Espres e deu, ha 'neus skrivet din ma 'm boa dezhi 'moa ur bladenn da verzañ, istorioù farsus. Peus gwelet marteze? Ya, met da da iliz int. N'oa ket drebet, bet oa drebi padal. Ya, gwir eo. Setu en tu all c'heller ket vont pelloc'h e mor, deut den ebet ar Bro-Saoz. Setu ar all zo en tu all d'ar Penn-C'hrann, ar Faou hag en tu-se. Ya, d'ar Kastellin eo ivez abalamour. Setu bezañ abalamour d'ar brud, ma peus ket un tamm pennad er gazetenn diwar an Landi pe tamm diwar Plouzeniel, ar re all ne welont ket. Setu an dra-se eo goun kwa. Ha bremañ eo merket pennoù an dud beilhadeg Plouzeniel. Merc'hed ar c'hoaibouloù, Côte des Légendes a vez un tammig, eus war-dro 20 parrez bennak. Ha pa an ar c'hoaibouloù, pa dosta ar goañv, Dreist an traoù evit ar veilhadeg ez goulenn diganin. Evit ar brezhoneg justamant, e Plouzeniel omp c'hoari bouloù war-dro 50 a-wechoù, alies war-dro 35, kazimant on dud ouzh ar brezhoneg. Pa on engaet, ya den ebet ouzh ar brezhoneg. Hag on staget hag ouzh ar brezhoneg. Bremañ pa engan, ar brezhonegezh oc'h engaout. A-wechoù eus ket deomp kalz a dra evit lakaat an traoù en-dro. Nemet e ranker krediñ ar pezh m'ec'h ober kwa. Ha ni gred abalamour ar prezidant ec'h ober gwad dourn. Hag eñ n'eus desket brezhoneg ha deskiñ galleg. Qu'est-ce que avec ton breton, tu nous casses les pieds. Peus ket vez, Moladen? Te zo nac'hañ da yezh ha da vro, Moladen. Chom ket ober sermoù anezhañ. N'eo ket c'hoarzh re pa 'mo lâret dezhañ. Mod-se eo. Setu eus maread a dud peogwir eus 50 dre vras quoi. Ha bloavezhioù eus nebeutoc'h marteze, pe muioc'h. En taol oa bet klasket gouzout oa 49. Un dra bennak all? Mais an devezh e lakaas soez kaout soñj da Ya, bremañ an 11 hein. An 11, ya. Me zo bet... An dek, me c'hellen ket mont d'an dek. Ah bon, bon, dide, cheñchet neuze. An dek, me zo bet trompet gant ar 2016 o bet cheñchet, bloavezh tremenet quoi. Hag bremañ chom en gae mat ouzhpenn oa da Gwener. Abalamour eo da Sadorn. Da Sul hellañ. Perak peus cheñchet? Abalamour 'm eus lavaret abaoe a-raok an dud da c'houde lein n'hellont ket dont. Hag n'hellont ket kaout anezho ivez da ganañ pe da gontañ. Abalamour d'an dra eo. Hag e rankomp ober div abadenn. Met brezel 'm eus bet da brezegerien kozh, 'm eus lavaret deoc'h eus 35 int hag ranken kaout ar sal vras da riboù lein. Hag eus ar sal hel lakaat e-barzh 90 den. Am eus goulennet gwelet ar maer e penn diwar an lakaat ar gêr. Am eus graet lakaat ar maer, ma ni n'oc'h an kaout an enneg, met n'int ket chal da reiñ an enneg. Sañset le droit d'aînesse existe toujours. Am eus lavaret. Met n'eo ket gwir. Ken 'baoe an dispac'h bras. Hag benn ar fin ar maer e oa tamall din perak e c'hed ar Kerjezekel. A latin o gwell e Plouzengel. Derme ar gwell atav, pa ez gra brud ar barrez. Te zo kaoz, mon lavern. Ha ma deo morse n'eo ket nañvaz chomo ma zad eus tu. Ha nann, morse eo. Setu benn ar fin ar all zo eat pelloc'h ha ni c'hello ober an abadenn, quoi. Mais bon, n'emaon ket a-enep ar brezelerien kozh, goude n'eus ket bet brezel. Me zo ganet goude brezel, er miz da c'houde eo echu. Amañ, o deus siouloc'h on deur maez. Amañ 'm eus lakaet leun a draoù neuze.